84. 24 июля тематическому парку Тетис Блю исполняется год. Яркое шоу и стрит-карнавал для детей. Концерт группы Орда. Безлимитные аттракционы и аквапарк. После 17:00 выгодные вечерние тарифы ждут вас в тематическом парке Тетис Блю. Подробная информация 41-41. Ақтау қаласындағы жарнама қызметінің анықтама телефоны 336-336. Авторадио. Балқа қарай. Мен жарауқы көшесін қиылсын. Авторадио. Авторадио. Спонсор оперативной информации. Букмекерская компания 1xbet. Уважаемые слушатели, прокуратура 77 жылжымалы сонда бірлік жылжымалы мүлікті сот алды тәркілеу туралы қолдау қатты сотқа жолдап деген хабарламада. Еске сала кетейік, бұған дейін Нұрсұлтанның мамандандырылған аудандық соты Азия Авто көлік құрастыру компаниясына қарсы шағым бойынша шешім шығарды. Сот Азия Авто компаниясын мемлекетке шамамен 174 миллиард теңгені қайтаруға міндеттеді. Олимп кезек букмекерлік кеңсесі туралы мән-жай айтылды. Кеңсенің балақты тұлғаларына қатысты қылмыстық іс аясында тәркіленген 5 миллион теңгенің 200 мың евроны ұлттық банкке аудару рәсімі жүріп жатыр. Ол комиссия өкілдері осылай хабарлайды. Мемлекет пайдасына осы іс.